Thais in the room. เราน่าจะมีคนไทยอยู่ในนี้จริงไหม Where's Thailand? ประเทศไทยโอ้ยญี่ปุ่น Okay, let's talk.
Suki. Hi, hello. First of all, let me introduce myself. My name is Hart. I am from Thailand. I will be helping Miss Suki, my lovely co-hostess, for this morning conference. May I have big round of applause from everybody? Now, first of all, Suki, Very impressive. he doesn't look Japanese. That's very impressive. I'm hoping we have an even larger group in the house. เอาละครับหวังว่า Advancements last night. There were so many people on stage. เมื่อวานนี้นะครับเราได้มีการเรียกได้ว่าให้เกียรติแล้วก็มอบรางวัลกับผู้ที่ได้พัฒนาแล้วก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงขึ้นไปนะครับมากมายหลายตำแหน่งด้วยกันครับ And I wanted to share some thoughts that actually came from my family and some of the guests that I spoke to last night, just briefly. ครับแล้วในวันนี้นะครับคุณแอนโทนีก็อยากจะมาเล่าถึงความเห็นแล้วก็ความคิดเห็นที่ได้แลกเปลี่ยนกับบรรดาเพื่อนThank you very much, and good morning, everyone. สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ทุกท่านครับ I enjoyed the morning presentation with the drummers and the dancers representing all of our countries. วันนี้ผมรู้สึก enjoy ตื่นเต้นมากกับการแสดงของทุกชาติเลยนะครับที่มาร่วมประชุมในวันนี้ And I've been to all of these countries except for India, and I will be coming to India in May, and I'm excited. ผมไปมาทุกที่ยกเว้นประเทศอินเดียแต่รับรองพฤษภาคมนี้เจอกันแน่ครับพวกเราชาวอินเดีย But I must say that I believe that Japan is the most highly represented at this event. Congratulations, Japan. แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ที่มามากที่สุดวันนี้คือญี่ปุ่นใช่ไหมครับ And as we finish the presentation, I noticed that two very important countries to me were missing. แล้ววันนี้หลังจากที่เราได้ทำ presentation ไปรู้สึกว่า2ประเทศหายไปในวันนี้นะครับ So my apologies to my good friends, people like Rob Workings and Shelley, Black Diamond from Australia. วันนี้ต้องขอเอ่ยนามนะครับคุณร็อบและคุณเชลลี่จากออสเตรเลียครับ But I'll tell you, having been to Australia and New Zealand, there are no more beautiful countries in the world than Australia and New Zealand. บอกได้เลยครับหลังจากที่ไปเยี่ยมออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะครับโอ้โห2ประเทศนี้สวยมากเลยครับ And maybe the reason that you weren't able to see any images is because there is nothing more beautiful in Australia and New Zealand. แต่ตรงวันนี้ต้องขอโทษนะครับไม่ได้มีธงนะครับของออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับ Then my good friends Val and Helen. นะฮะแต่รับรองครับไม่ว่าออสเตรเลียจะสวยยังไงนะครับก็สวยสู้แวลกับเฮเลนที่มาวันนี้ไม่ได้ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้ง2ท่านนี้ด้วยครับ So let's welcome Australia and New Zealand to this Asia Pacific Conference as well. ขอต้อนรับนะครับนิวซีแลนด์ออสเตรเลียแวลและเฮเลนครับ In the few minutes that I have with you today, I hope that the translation works appropriately. วันนี้นะครับผมหวังว่าเครื่องมือการแปลของเราวันนี้น่าจะทำงานอย่างถูกต้องนะครับ And that you can understand the words in which I speak. และสามารถเข้าใจคำพูดของผมได้ทุกครั้งครับ But more important to me are not the words that I speak. I hope that you can understand my heart today. นอกเหนือจากคำพูดที่ผมได้พูดถึงท่านแล้วหวังว่าท่านจะได้เข้าใจถึงเจตนาที่มาจากใจของผมด้วยครับ And I want you to know that whatever you imagine, you can achieve in life. บอกได้เลยนะครับอะไรก็ตามที่คุณนึกที่คุณจินตนาการคุณสามารถทำให้มันเป็นจริงได้ครับ And I'm grateful for each and every one of you for imagining a better future for yourself because that's what brought you to this conference. และต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ท่านจินตนาการว่าชีวิตนี้จะดีขึ้นแน่นอนเพราะว่านั่นแหละครับคือทำให้สิ่งที่ทำให้ท่านมาที่นี่ในวันนี้ครับ This is a picture of my beautiful wife, Carrie, somewhere, hopefully. Carrie couldn't be here with me today. She sends her love to each and every one of you. และนี่คือภาพของภรรยานะครับผู้น่ารักของผมแครี่วันนี้ไม่สามารถมาที่นี่ได้แต่ก็ส่งความปรารถนาดีมาสู่พวกเราทุกคนในที่นี่ครับ I grew up in a small town in Idaho where we grow potatoes. ตัวคุณดาร์เลนบอกว่าเติบโตมาในเมืองเล็กๆนะครับที่ไอดาโฮครับ My dad was an entrepreneur. คุณพ่อผมเป็นนักธุรกิจ He owned a clothing store. เป็นเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้า Although I don't quite dress as nice as Mr. David Phelps.
I don't quite dress as nice as Mr. David Phelps. ก็บอกถึงแม้พ่อผมจะอยู่ในธุรกิจเสื้อผ้าแต่ผมแต่งตัวสู้คุณเดวิดเฟลป์ไม่ได้ครับ But in 1989, I went to my very first networking meeting in San Diego, California. แต่ในปี 1989 ผมได้ไปร่วมประชุมกับ networking นะครั้งแรกที่ซานดิเอโกครับ And I sat on the very back row. ผมนั่งนู่นเลยครับท้ายห้องเลย And I heard some things that night that I chose to imagine were true. และในเย็นวันนั้นผมได้แรงบันดาลใจแล้วก็ในจินตนาการในสิ่งที่ผมเชื่อมั่นว่ามันเป็นจริง And I chose to become involved as a distributor in network marketing. และผมก็เลือกที่จะมามีส่วนร่วมในการเป็นดิสทริบิวเตอร์ในธุรกิจที่เรียกว่า Network Marketing ครับ That was 23 years ago. นั่นคือเมื่อ 23 ปีที่แล้ว And my life has changed in every conceivable way as a result of imagining what was possible. และจากนั้นมาชีวิตผมก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีตลอดกาลจากการจินตนาการครับ As a result of my experience as a distributor, I understand what it means to be a distributor. จากนั้นมาผมเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยครับว่าการเป็นดิสทริบิวเตอร์ที่ดีนั้นต้องทำอย่างไร I have come to understand and know that not that many CEOs of network marketing companies have actually been distributors. ผมเข้าใจเลยนะครับว่า CEO ของบริษัท Network Marketing ใหญ่ๆนี้ไม่เคยเป็นดิสทริบิวเตอร์มาก่อน And until you've walked in the shoes of a distributor, it's impossible to know what you don't know. นะฮะและจนกว่าคุณจะเข้าไปในโลกของดิสทริบิวเตอร์นั่นแหละครับคุณถึงจะรู้เลยว่าธุรกิจนี้เป็นอย่างไร That's why as I stand before you today, I want you to know that the distributors in MonaVie are the most important part of this business. อยากจะบอกทุกคนให้รู้เลยครับว่าการเป็นดิสทริบิวเตอร์ในMonaVieนั้นเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดครับ And I want you to know that whoever has the opportunity or the ability and the willingness to imagine, you can never earn too much money in MonaVie. รับรองเลยครับว่าถ้าคุณมีความสามารถในการจินตนาการนะครับคุณจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงที่สุดในMonaVieครับ I imagined along with my partners Randy Larson and Henry Marsh that we were going to build a company and expand around the world, and today I'm in Thailand. ผมเนี่ยนะครับได้อิมเมจินได้จินตนาการไปพร้อมๆกับพาร์ทเนอร์ผมแรนดี้และเฮนรี่นะครับและเฮนรี่ว่าวันนี้เราจะขยายธุรกิจของเราไปทั่วโลกและวันนี้ผมมาอยู่ที่ประเทศไทยครับ And because I was willing to imagine, I have now traveled over 50 countries around the world. และจากการจินตนาผมในครั้งนั้นนะครับผมขณะนี้เดินทางมาแล้วกว่า 50% ทั่วโลกครับ You know, it all started in 2005 when we launched MonaVie. This was our very first building. It was not very impressive. เริ่มจากในปี 2005 นี่คือออฟฟิศแรกของเรา Westchester. But you know, as important as business is to me, the most important thing in my life is my relationship with God and my family. แต่ที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นนะครับนั่นก็คือความสัมพันธ์ที่ดีของผมกับครอบครัวและกับพระผู้เป็นเจ้าครับ This is a picture of Carrie and I and our children. We have 11 children, 10 of whom are living. และนี่คือภาพของครอบครัวผมนะครับแครีแล้วก็ลูกๆของเราทั้ง 11 คนครับ And Carrie has been she's believed in me from the very beginning, and I'm grateful, and I love my wife Carrie. แครีนี่นะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้ทุกข์ผู้ยากผมเชื่อมั่นในตัวผมตลอดมาแล้วผมก็ขอบคุณเธอจากก้นหัวใจครับ And I love all of my children. One of my children, Maddie, is here with us today, sitting on the front row. Maddie, if you would stand up, please. วันนี้หนึ่งในลูกสาวของผมก็มาอยู่กับเรานะครับ Maddie, welcome to Thailand. Because I had a wife who believed in me, because I had a God who was most gracious, we were fortunate to start this company. Because we imagined and we've accomplished great things as a result. ด้วยการที่ผมมีความสนับสนุนที่ดีจากภรรยาผู้เป็นที่รักและการสนับสนุนที่ดีจากพระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วก็ด้วยจินตนาการของผมก็เลยเริ่มต้นบริษัทนี้ครับ We no longer operate out of that small building that we started in. ตอนนี้เราไม่ได้ทำงานที่ออฟฟิศเล็กๆอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ This is now the world headquarters for MonaVie in Salt Lake City, Utah. และนี่คือ Head Office ของเราครับในเมือง Salt Lake City เมืองรัฐยูทาห์ครับ Because we imagined and because we worked hard, we broke all records in network marketing. เพราะว่าเรามีจินตนาการที่ดีและเราทำงานอย่างหนักเราทำลายทุกสถิติใน Network Marketing ครับ And now the success that we had in America in our first 5-6 years, we are now bringing that success to achieve even greater heights throughout Asia. และจากความสำเร็จ 5-6 ปีที่ผ่านมาในอเมริกาเรานำความสำเร็จนั้นมาสู่เอเชียและหวังว่าจะทำลายสถิติในเอเชียครับ
Here's a picture of my family, my mother and father. My mom and dad are 85 and 80 years old. ว้าวนะฮะนี่คือภาพของคุณพ่อและคุณแม่ผมตอนนี้อายุกว่า85 ปีแล้วครับ My parents have been married for 60 years. แต่งงานกันมา60 ปีแล้วครับ Someone once asked my mom, what was the key to a successful marriage? มีคนเคยถามคุณแม่ของนะฮะคุณดาเลนบอกว่าอะไรคือความสำเร็จในการแต่งงานครับ And my mom said, without equivocation, without thinking much about it, she said the key is commitment. อย่างแรกเลยคือการมีพันธสัญญาต่อกันครับ You want a successful marriage, you want a successful family, you want a successful business, it's about commitment and finishing what you start. อยากมีความสำเร็จในชีวิตอยากมีความสำเร็จในหน้าที่การงานต้องมี commitment หรือความมุ่งมั่นพันธสัญญาครับ And because I had parents who believed in me, I believed that I could do anything in the world that I imagined. เพราะว่าผมมีคุณพ่อคุณแม่ที่เชื่อในตัวผมก็เลยเชื่อมั่นว่าผมสามารถทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำครับ And I know that my brothers and sisters felt the exact same way. แล้วก็พี่ๆน้องๆผมก็รู้สึกเช่นเดียวกับผมครับ I've got 9 brothers and sisters. เขามีพี่น้องทั้งหมดรวมกัน9 คนครับ You'll notice the woman that I'm standing next to. Her name is Colette. จะเห็นนะครับว่าสุภาพสตรีที่ผมยืนคู่ข้างๆนี่คือชื่อ Colette นะฮะ Colette in 1988 found herself as a single mother living in California with 5 children. Colette นะครับใน what year sir 1988ในปี 1988 นะครับคุณ Colette นี่แต่งงานมีลูก5 คนอยู่ในแคลิฟอร์เนียครับ A single mother of 5 children. Her 2 youngest girls had a disease called cystic fibrosis. นะฮะลูก2 คนของคุณ Colette นี้นะครับมีโรคประจำตัวชื่อว่า cystic fibrosis. I called my sister in 1991 and encouraged her to get involved in a business that I was starting. เมื่อปี 1991 โทรไปหาพี่สาวคนนี้แล้วก็ขอเชิญชวนเธอมาร่วมกับธุรกิจของเรา I was helping to start another network marketing company, and I called all my brothers and sisters, and my sister Colette was the only one that would listen to me. นะตอนนั้นผมกำลังพยายามที่จะก่อตั้งบริษัทช่วยบริษัทนึงอยู่นะครับอยู่ในธุรกิจ network marketing Colette เป็นพี่สาวผมคนเดียวที่เข้ามาช่วยผมครับ She was probably the most desperate of all my brothers and sisters because she was a single mom and had 5 children to feed. ตอนนั้นเข้าใจว่า Colette นี้เป็นพี่น้องของผมที่ตอนนั้นประสบความลำบากที่สุดเพราะว่าเป็นแม่คนเดียวซิงเกิลใน MonaVie นี้บอกได้เลยครับว่าจะมีโปรเจกต์อีกหลากหลายตามมา As we become more successful, I believe it's our duty to give back to people who are in need. ในขณะที่เราประสบความสำเร็จมากขึ้นผมมีความรู้สึกเลยว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมอบกลับคืนไปสู่คนที่เขาต้องการมากกว่าเรา The More Project is one of the most important things in the life of me and Carrie. โครงการ More Project หรือโครงการมากขึ้นเนี่ยมีความหมายต่อผมและภรรยามาก The O in MonaVie stands for opportunity. สำหรับ O ใน MonaVie หมายถึงโอกาสครับ This is a picture of perhaps the most expensive sports arena in America. ภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับถือว่าเป็นสปอร์ตอารีนาที่แพงที่สุดในอเมริกาก็ว่าได้ I was at this arena a few months ago. It's in Dallas, Texas. อารีนานี้อยู่ในเมืองดัลลัสรัฐเท็กซัส This is where the Dallas Cowboys play football. ทีมดัลลัสคาวบอยที่เราคุ้นเคยนะเล่นบอลที่นี่ครับ It cost $1 billion to build this building. โอ้ใช้งบก่อสร้างสูงถึง 1,000 ล้านเหรียญ US ครับ And when I saw this building, it struck me that it cost $1 billion to build that building, and in 7 years we paid out more than $1 billion to distributors around the world to help set their families free. I would rather pay distributors commissions than to build a sports arena. คุณดาลินบอกนะครับพอเห็นเจ้าโครงสร้างนี้นะฮะที่ใช้งบสูงถึง 1,000 ล้านเหรียญเขาระลึกถึงได้เลยครับว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาจ่ายให้กับดิสทริบิวเตอร์มากกว่า 1,000 ล้านเหรียญซะอีกนะครับแล้วเขารู้สึกเลยว่า 1,000 ล้านเหรียญมากกว่า 1,000 ล้านเหรียญที่จ่ายให้ดิสทริบิวเตอร์เนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าเอามาสร้างเจ้าสปอร์ตอารีนานี้1 อันครับ The N in MonaVie stands for the North Star. ในตัว N ของ MonaVie นะครับมาจากคำว่าดาวเหนือครับ Now the North Star, the thing that's unique about the North Star is that it is constant and it does not move while all the other stars move around it. ความสำคัญของดาวเหนือนี่ก็คือว่าดาวเหนือเนี่ยจะนิ่งอยู่กับที่นะในขณะที่ดาวดวงอื่นเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปมา I want you to view MonaVie as a North Star company, a company that you can count on that is going to be here for you today, next year, next decade.
และอยากให้ทุกท่านนะครับมองโมนาวีเหมือนกับนอสตาร์ก็คือบริษัทที่จะอยู่กับท่านตลอดไปเป็นบริษัทที่มั่นคงจะอยู่กับท่านวันนี้ปีนี้ปีหน้าและอีกปีต่อๆไปตลอดกาลครับ Now certainly I realize that along the way there's going to be changes and modifications and new products and things like this และแน่นอนครับอนาคตจากนี้ไปความเปลี่ยนแปลงย่อมมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในแง่ของการบริหารหรือผลิตภัณฑ์ And I realize that from time to time you may say I don't know why Dallin and the team did this or did that แล้วก็ยังมีครับอนาคตจากนี้ไปหลายท่านอาจจะมีความสงสัยมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผู้บริหารดารินผู้บริหาร CEO คนอื่นนี่เขาคิดแล้วเขาทำอย่างที่เขาทำใหม่ All I can tell you is I promise I'll always do my best to lead this company wisely and to put you in a position to win แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับผมขอให้คำมั่นสัญญาเลยว่าผมจะทำสุดความสามารถของผมเพื่อนำความสำเร็จมาสู่ทีมเราพวกเราทุกคนครับ And I appreciate your support always และขอกราบขอบพระคุณในความช่วยเหลือของท่านทุกคนครับ One of the things I'm the most proud of in this company is that every Friday, every week since January of 2005, we've paid distributors their commissions, and every time we paid those distributors commissions have cleared the bank, no problem. นะฮะแล้วบอกเลยครับว่าตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมานะครับทุกสัปดาห์เลยนะฮะเราได้จ่ายเช็คให้กับดิสติบิวเตอร์และเช็คนั้นไม่มีปัญหาเคลียร์ตลอดครับ Now the A in MonaVie stands for adventure. สำหรับ A ใน MonaVie บอกถึงความตื่นเต้นและการผจญภัย How many of you like to travel and see other countries and experience the world? มีใครในที่นี้ชอบท่องเที่ยวบ้างครับยกมือครับ I hope so because when we started this company we said let's go see the world and we are. เรามุ่งมั่นนะครับว่าเราจะต้องออกไปเผชิญโลกออกไปท่องเที่ยวโลกครับ You get to Ruby and you go to a Ruby fly-in. พอมาถึงระดับรูบี้เราก็ไปเที่ยวในระดับรูบี้ครับ You get to Diamond and we take you to Hawaii. ถึงระดับไดมอนด์ไปเที่ยวฮาวายกันครับ Not just once, but you get to Diamond, stay Diamond, or advance in the rank. We're going to take you to Hawaii every year. นะฮะไปถึงแล้วนะครับไปเที่ยวฮาวายกันทุกปีเลยครับถ้าท่านประสบความสำเร็จ We've now taken the Diamonds to Hawaii every year for 7 years, and guess what? They're not even tired of it. ไดมอนด์ของเราบางคนไปฮาวายมาถึง7 รอบแล้วรับรองไม่น่าเบื่อครับไปทุกปีสนุกทุกปีครับ They love coming to Hawaii, but what they really love is that the company is paying their way to put them in a 5-star resort because they did the work to get to Diamond. They're leaders. แล้วไปสนุกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทุกอย่างที่เขาไปเที่ยวนี้บริษัทจ่ายให้หมดเลยครับ Now you get to Black Diamond, and we take a Black Diamond trip every year around the world. พอถึงระดับ Black Diamond นะครับเขาก็ไปเที่ยวกันในระดับ Black Diamond ทุกปี Over the last few years, we've taken our Black Diamonds to Bora Bora, to Costa Rica, to Ireland. ไป Black Diamond นี่ก็ไปโบราโบรานะครับโคสตาริกาไปที่ไอร์แลนด์นะครับ We took them on a 14-day Mediterranean cruise. It was a blast. นะฮะไปเมดิเตอร์เรเนียน2 อาทิตย์ครับ When I was 18 years old, I went to Switzerland for the very first time. I loved it so much that this June we're taking all the Black Diamonds to Switzerland. It's a beautiful country. เขาบอกมิถุนายนนี้นะครับจะไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับพบ Black Diamond Some of you in the room are going to be joining us in Switzerland. ผมเชื่อเลยครับว่าหลายท่านนะครับในห้องนี้จะไปเที่ยวสวิตกับผมปีนี้ครับ But if you're not Black Diamond yet, it's okay. Set your goals. Let's get you to Black Diamond next year because next year we're going to go someplace else pretty special. ถ้ายังไม่ได้เป็น Diamond ยังไม่ได้เป็น Black Diamond ไม่เป็นไรนะครับ work hard ทำงานอย่างหนักนะครับแล้วก็ไปเที่ยวกัน In 2013, we're taking all the Black Diamonds on an Alaskan cruise. สำหรับปี 2013 นะครับ Black Diamond จะไปเที่ยวที่阿拉斯加กันครับ Now there's one area in the world that I really wanted to go to for a long time that I've not yet been to. มีอยู่ที่หนึ่งนะครับที่คุณดาวเล่นบอกอยากไปมานานแล้วแต่ยังไม่เคยไป And that is Africa. และนั่นก็คือแอฟริกาครับ And so in 2014, we were taking all the Black Diamonds on an African safari. สำหรับในปี 2014 นะครับเราจะนำเอา Black Diamond ทุกคนไปเที่ยว American Safari กันครับ And I want to see if my brother Randy can outrun the lions. และอยากจะดูนะครับว่าพี่ชายของแบรนดี้จะสามารถวิ่งหนีการกวดของสิงโตทันไหม So we'd love to take you to Africa. How many of you like to go to Africa? มีใครอยากไปแอฟริกา Let's บ้าง go. You can do this. So the V in MonaVie stands for values. สำหรับ V นะครับV ก็คือ value คุณค่าครับคุณค่า I learned my values from my mother and father. ผมเรียนรู้จากคุณค่าของชีวิตจากคุณพ่อคุณแม่ผม And that's my compass.
และนั่นก็คือเข็มทิศชีวิตผมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา I wanted to help build a company that stands for integrity and honor. ผมเชื่อมั่นในความมีความซื่อสัตย์และก็ศักดิ์ศรีครับ My personal values and how I try to live my life is I try to put my God number 1 in my life, my family number 2, and my MonaVie business number 3. ความสำคัญนะครับของคุณค่าในชีวิตผมนะครับเริ่มต้นจากพระผู้เป็นเจ้าครอบครัวและMonaVieตาม I encourage you to have great values and represent this company well. อยากจะขอสนับสนุนทุกท่านนะครับให้มีคุณค่าในชีวิตแล้วก็เป็นตัวแทนที่ดีของMonaVieของเราครับ And I want you to know that if you get to black diamond and you're making a lot of money and you lose all of your relationships as a result of you being gone all the time, what's it all worth? บอกได้เลยนะครับต่อให้ท่านก้าวขึ้นมาถึงระดับ Black Diamond นะครับมีเงินทองมากมายแต่ไม่ใกล้ชิดกับครอบครัวนะครับไม่มีเวลาให้กับครอบครัวมันจะมีประโยชน์อะไร So I encourage you to have balance in your life. จะต้องมีความสมดุลในชีวิตครับ And to use MonaVie as a vehicle to help you become your best person. แล้วก็ใช้MonaVieนี่เป็นเครื่องมือที่ทำให้ท่านเป็นบุคคลที่ดีในชีวิตครับ The I in MonaVie stands for international. ตัว I ในMonaVieมาจากคำว่า international หรือระดับนานาประเทศครับ This company that started in that small building in 2005 is now stretching into 5 continents. จากการเริ่มต้นบริษัทเล็กๆในปี 2005 ตอนนี้นะครับเราอยู่ทั่วโลกแล้วกว่า 5 ทวีปครับ And with the opening of India, now stretching into 23 countries. แล้วล่าสุดนี้ไปปรากฏตัวในอินเดียนะครับบอกว่ากระจายไปกว่า 20 ประเทศทั่วโลกแล้วครับตอนนี้ And I am sure before I leave here at 2:30 tomorrow morning, some of you are going to come up to me and ask me, when are we going to open this company, this country? When are we going to open Pakistan? When are we going to open Indonesia? When are we going to open Vietnam? When are we going to open Cambodia? Not in 2012. แล้วผมเชื่อเลยครับว่าจากนี้ไปก่อนที่ผมจะจากประเทศไทยไปในเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้นะครับเชื่อเลยครับว่าจะมีสมาชิกหลายคนมาถามผมว่าเมื่อไหร่จะไปเปิดที่เวียดนามเมื่อไหร่จะไปเปิดที่ปากีสถานเมื่อไหร่จะไปเปิดที่นั่นที่นี่บอกได้เลยนะครับว่าไม่ใช่ปีนี้ My message to you is you have all the people you need right in front of you to build a black diamond and beyond. บอกเลยครับว่าสิ่งที่ท่านต้องการตอนนี้ที่ท่านจะก้าวมาเป็น Black Diamond นี้อยู่กับท่านอยู่ตรงหน้าท่านตอนนี้แล้วครับ But I also do want you to imagine that 3 to 5 years from now, you can be living in one of these beautiful countries represented here today, but now you've got an organization expanding around the world. บอกได้เลยครับว่าถ้าท่านจินตนาการไปกับผมนะครับ3 ถึง 5 ปีจากนี้ไปนะครับท่านจะได้มีเน็ตเวิร์กนะครับครอบคลุมความสามารถและความสำเร็จตลอดทั้งภูมิภาคนี้เลยอย่างแน่นอนครับ And I want you to imagine that tonight when you go to bed in Bangkok or Tokyo or Sendai, that somebody else, somewhere else in the world is just waking up and getting ready to share a bottle of juice with someone because your organization is now expanded beyond your own country and now you have a business that makes money while you sleep. และในค่ำคืนนี้นะครับไม่ว่าท่านจะเข้านอนในประเทศไทยในญี่ปุ่นหรือที่ไหนก็แล้วแต่ลองนึกสิครับว่าในขณะที่เป็นกลางคืนในที่ที่ท่านนอนอยู่นะครับในอีกด้านหนึ่งของโลกก็เป็นเวลาเช้านะฮะก็จะมีประชาชนประชากรที่เขาเป็นลูกค้าของMonaVieตื่นขึ้นมาแล้วก็ดื่มผลิตภัณฑ์ของเราเห็นไหมครับว่าแม้กระทั่งท่านนอนหลับอยู่ที่บ้านของท่านที่ประเทศของท่านแต่เนื่องจากบริษัทเราเนี่ยเป็นเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งที่ครอบคลุมไปทั่วโลกรายได้ของท่านก็มาถึงท่านในขณะที่ท่านกำลังหลับอยู่ดีไหมครับ A week from now I will be in Paris, France for the European Convention. จากนี้ไป1 สัปดาห์ผมจะไปอยู่ที่ปารีสนะครับกับ European Convention ของเรา Imagine being able to build a worldwide business to be able to fly to Paris and see the Eiffel Tower and the Louvre and to be able to write that trip off because you're doing business. ลองนึกดูสิครับจะดีขนาดไหนที่มีโอกาสไปเที่ยวนะหอไอเฟลพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะครับแล้วทุกอย่างที่ท่านได้ไปดื่มไปทานไปเที่ยวสนุกสนานเนี่ยสามารถนำมาเปิดกับบริษัทได้ MonaVie represents the most beautiful business concept and method anywhere on the face of the earth. MonaVie นี่ถือได้ว่าเป็นบริษัทในฝันนะครับเป็นบริษัทแม่แบบของหลากหลายธุรกิจในโลกขณะนี้ครับ Now I promise you that I'm going to do my best to make sure that the presidents in MonaVie, the general managers, the managing directors are all exceptional. You'll see on this slide the 9 presidents of MonaVie representing MonaVie around the world. และผมขอให้คำมั่นสัญญาในฐานะ CEO นะครับว่าท
ผมจะหาบุคลากรนะครับระดับ President ระดับผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมาช่วยนำความสำเร็จมาสู่MonaVieและทุกท่านอย่างแน่นอนครับ I believe that all the three of them are here with us today, and I want to express my gratitude and appreciation to each and every one of them, along with the managing directors and the staffs, and all those people who work so tirelessly for your benefit. และผมเชื่อมั่นนะครับว่าในจำนวน9 President เราในตอนนี้นะครับ3 หรือ 4 ท่านมาอยู่กับเราในวันนี้แล้วก็ขอบอกเลยครับบอกว่าทุกท่านในเชนบริหารระดับสูงของเราจะนำความสำเร็จมาสู่MonaVieแน่นอนครับ You'll see the man in the middle that you heard from yesterday, Sachin, is the president and CEO of MVP. คนกลางที่อยู่บนจอขณะนี้นั่นคือซาชีนเป็น President และ MVP เป็น MVP นะครับ MonaVie values people นะฮะเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีคุณค่าสูงสุดในMonaVieครับ And over the coming months and throughout 2012, we will be rolling out MVP around the world, the global system that distributors will use to build their MonaVie business. แล้วก็ตลอดทั้งปีนี้นะครับเราก็จะส่งเสริมสนับสนุน MVP ตลอดทั้งโลกของเราเลยนะครับ What that's going to mean is that you're going to be able to more easily build a global business because all over the world people will be talking about the same things. แล้วก็จะง่ายสำหรับคุณในการทำธุรกิจในระดับ global นะครับเพราะว่าทุกคนก็จะคุ้นเคยแล้วก็จะรู้จักผลิตภัณฑ์ของเราครับ Finally, the E in MonaVie stands for exceptional. และในที่สุดครับตัว E ในMonaVieนะครับก็คือว่าเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าสุดยอดเป็นที่ยอมรับของทั่วไปครับ I ask you to please represent this company in an exceptional manner. ขอร้องให้ทุกท่านนะครับเป็นตัวแทนของบริษัทให้เป็นที่ยอมรับของทุกคนในโลกนี้ครับ Talk from your heart and speak to people with love in your heart and a smile on your face. คุยอย่างจริงใจนะครับคุยอย่างเปิดเผยคุยด้วยความเรียกว่าหวังดีปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน Be responsible when you bring someone into this business. มีความรับผิดชอบเมื่อท่านชักชวนใครเข้ามาสู่ธุรกิจของเรา Let's make sure that we are operating effectively and with unity with those in our cross line, up line, and down line. ทำงานกับทุกคนนะครับด้วยความเป็นหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นcross line นะครับหรือทำงานเหนือกว่าเราหรือใต้เราหรือข้างเรานะครับทำงานด้วยความเป็นหนึ่ง Let's always speak positively of other companies. คุยในแง่บวกนะครับคุยในเรื่องด้านสร้างสรรค์เกี่ยวกับบริษัทของเรา There's no need to be tearing down other companies. ไม่ต้องไปพูดจาพาดพิงหรือตำหนิในเชิงลบกับคู่แข่งI talk about when we're blessed, we should become a blessing. เวลาเราได้รับสิ่งดีๆเราก็พูดแต่สิ่งดีๆนะครับ And in my experience in life, you get more out of life when you operate from a position of love than out of a position of force. ในบทเรียนของผมนะครับเราทำธุรกิจนะฮะบนพื้นฐานของความรักดีกว่าบังคับกันครับ This picture is one of the oldest standing wooden structures in the world. It's almost 1,400 years old. ที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับเป็นวัสดุก่อสร้างที่ดีนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาเล่าอะไรให้ฟังสักเล็กน้อยครับ We want to tell you just in a few words about a dear colleague and friend of ours called Shelley Key. She is now a black diamond in MonaVie. อยากจะขอถือโอกาสนี้แนะนำให้รู้จักกับเพื่อนดิฉันคนหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้ได้เป็น Black Diamond ที่MonaVie เธอชื่อว่า Shelley Key She came into our lives about 3 years ago. She was really new, had no network experience whatsoever, none. She didn't come to us with a team of people. She came as just Shelley Key. She was a student, she wanted to learn, she was wonderful. We recognised in her a future leader of MonaVie, and she has exceeded our expectations. เมื่อ3 ปีที่แล้วดิฉันได้มีโอกาสรู้จักกับ Shelley Key เธอไม่ได้มาพร้อมกับประสบการณ์ Network Marketing ไม่ได้มาพร้อมกับทีมงานเธอมาด้วยตัวคนเดียวมาโดยไม่มีประสบการณ์อะไรเลยเธอมาในฐานะนักเรียนมาเรียนรู้กับเราวันนี้สิ่งที่เธอได้ทำนั้นความคาดหมายของเราที่มีต่อเธอนั้นมันทะลุเป้าไปโดยสิ้นเชิงครับเธอได้ประสบความสำเร็จอย่างมากเกินความคาดหมายของพวกเรา She was a great student, had an open mind, was hungry to learn everything, and now she has become the wonderful teacher and leader that she is.
I think that she's one of the most magnificent leaders in the whole of MonaVie. We're very proud of her. เธอได้เรียนรู้กับเราแล้วปัจจุบันเธอประสบความสำเร็จและก็ตัวเธอเองได้กลายมาเป็นครูผู้สอนซึ่งเรามีความภาคภูมิใจที่จะแนะนำเธอให้พวกท่านได้รู้จักครับ So we love her dearly, and now I'm going to pass you over to Helen to say a few words, or she might push me off the stage. นะฮะคุณแววบอกว่าขอถือโอกาสนี้ให้คุณเฮเลนพูดต่อนะครับ Go ahead, Helen. Hi everyone. Hi. We are so incredibly proud of our Shelley, and we love her and we love her team. Could we have it? Hello Malaysia. Hello Malaysia. Yes, for Shelley's team. คุณเฮเลนบอกเลยนะครับว่ามีความรู้สึกภาคภูมิใจในคุณเชอรี่อย่างมากนะครับขอเสียงเชียร์ดังๆจากทีมมาเลเซียเลยครับมาเลเซีย Australia. Australia. So we're going to show you, or the company's going to show you her wonderful Black Diamond video, which they took of Shelley, and we were honoured to be with her for part of the time in Maui while we were trying to create this amazing video that the company did. And Shelley is such an incredible person. We love her dearly, we love what she's done, and we learn as much from her as she ever learned from us. So don't think that we're the teachers, we're the students now. We love her team too. Hello everybody in Shelley's team. You are the best. นอกจากอาจารย์สองคนนี้จะรักนักเรียนของเธอนะครับเชอรี่แล้วยังรักทุกคนในทีมของเชอรี่ด้วยนะครับแล้วก็คุณครูเฮเลนบอกเลยครับบอกว่าถึงแม้จะเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์แต่ลูกศิษย์ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ก็สอนอาจารย์ให้รู้อะไรหลายอย่างนะครับ I just want to say one more thing. I'm 80 this month, and if I can do this business, why can't you? คุณเฮเลนบอกนะครับว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของเธอเดือนนี้เธอจะมีอายุ 80 ปีบริบูรณ์ถ้าเธอทำได้ทำไมพวกคุณจะทำอย่างเธอไม่ได้บ้างครับ And Val is no chicken, she's 76. และคุณแววอายุ 76 ครับ Thank you everyone. Thank you, God bless. The Golden Girls, ladies and gentlemen. Thank you very much. And now, ladies and gentlemen, Shelley Key video. Bye everyone. Bye. We love you. In China, when I grew up in Guangzhou, we had 4 sisters. My dad is a scientist and
เป็นผู้กรุยทางแห่งความสำเร็จให้กับพวกคุณทุกคนครับ And today is a very special day because we're about to introduce some new members of the Black Diamond Club in MonaVie. และวันนี้เป็นวันสำคัญพิเศษสุดเพราะว่าเรากำลังจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับสมาชิก Black Diamond คนใหม่ๆของ MonaVie ครับ You're now going to be introduced to some brand new Black Diamonds. เราจะรู้จักกับ New Black Diamond คนใหม่ๆครับ We have new Royal Black Diamonds. มี Royal Black Diamond คนใหม่ New Presidential Black Diamonds. มี Presidential Black Diamond คนใหม่ And a new Crown Black Diamond introduced today. และมี Crown Black Diamond คนใหม่ด้วยครับ So you ready to meet some of our brand new Black Diamonds? พร้อมหรือยังที่จะเจอพวกเขา So to do so, I think we're going to get off the stage now, and we're going to be introduced to some new members of the Black Diamond Club. Thank you, Black Diamonds. Give another hand to all of our Black Diamonds here. Nakayama-san は、彼女が27歳の時、もう20年の、からの20年一緒に仕事をしています。高校の後輩です。I actually went to school with Yuriko and I've known her for close to 20 years and we've been working together. ขอแนะนำให้รู้จักกับ Black Diamond คนใหม่นะครับชื่อคุณยูนิโกะนะครับซึ่งคุณอากิยาม่าและคุณโตยาม่านี่ไปโรงเรียนเดียวกับเธอเมื่อตอนเป็นเด็กครับ 彼女が27歳の時会ったその日を今でも鮮明に覚えています。そして2人ともすごい若かった。そして、それが20年経ってお互いが昨日、ホテルの部屋で、話しましたけれどもお互い、見て老けたねって老けましたけど本当にMonaVieでよかったね本当に輝かなったねってことを話しました。 I met her well, I remember when we met each other again and she was 27 at that time. She was much younger. I too was much younger at that time. But yesterday we actually were staying in the same hotel and we looked at each other and we said, wow, we've aged, haven't we? But we are so happy that we've actually been together here at MonaVie. It is a great opportunity. เจอกันตั้งแต่สมัยอายุ27นะครับเมื่อหลายสิบปีก่อนเมื่อคืนนี้ได้พบกันอีกครั้งเป็นครั้งแรกที่โรงแรมนะฮะแล้วต่างคนต่างก็หัวเราะซึ่งความอะไรนะชราซึ่งการมีอายุมากซึ่งกันและกันนะครับแต่ยังไงวันนี้ดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนแล้วก็ดีใจกับความสำเร็จของเพื่อนกับMonaVieในวันนี้ครับ 彼女は、うまくいった時ばかりではなく本当にたくさん苦労して人よりも何十倍も何百倍も苦労してここまで来ました。そしてどんなことがあってもどんなに悲しいこと辛いことがあっても我慢をしてそして前に進みました。その時に何一つ、文句も言わず自分の決めた目標に突き進みました。 She actually has gone through a lot of hard times. In fact, I think she's gone through more hard times than an average person. But every step of the way, she always stayed positive, and she always had her eyes on the goal. And so I'm so grateful for her example. สำหรับคุณยูนิโกะนี้นะครับได้ผ่านความลำบากในชีวิตมาแล้วมากมายนะครับแต่เธอผู้นี้ไม่ได้ย่อท้อแต่ยังคงมุ่งมั่นแล้ววันนี้เธอก็ประสบความสำเร็จครับ 本当にMonaVieに出会えて彼女の夢が叶いました。彼女はミリオネアになりました。 大成功しました。そしてたくさんの素晴らしい日本のメンバー、世界のメンバーに囲まれて、今日ブラックダイヤモンドのお祝いに来れました。本当に大皆さんありがとうございます。 She was able to accomplish her dreams through MonaVie. She became a millionaire. She was able to find success, and today she's able to celebrate her success with all of her group members and in front of you. Thank you so much, Dallin, for this 世 opportunity. 界の皆さん、日本の皆さんありがとうございます。 Thank you, everyone. ブラックダイヤモンドしていただいてありがとうございます。 สำหรับยูนิโกะนะครับได้สร้างความฝันให้เป็นจริงผ่านทางMonaVieและวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราทุกคนจะได้มาร่วมแสดงความยินดีกับเธอในวันนี้ด้วยกันครับ では、田山さんにチェンジします。 はい、皆さんこんにちは。 Hello, everyone. 中山由美さん本当におめでとうございます。 I would like to congratulate Yuriko for her accomplishments today. ส่วนวันนี้ขอแสดงความยินดีคุณยูนิโกะนะครับ それではドキュメンタリービデオをぜひご覧ください。 Now I'd like to introduce her to her documentary, Black Diamond documentary. เชิญชมวิดีโอได้เลยครับ